túslerime kir. Bolsańdaǵı mennen qansha jıraqta. Saǵınıp júrsem de qosıq qurap ta, ótinishim meniń sennen biraq ta. Hesh bolmasa túnde túslerime kir. Ayrıldıq, jolımız basqadur endi, aylanıp ótemiz ıshqı sheńberdi. Saǵınısh azabı dım azap berdi. Muhabbat qanjarı bunshelli ótkir. Házir shólde ósken suwsız gúldeymen, saǵınıshta ǵárip bilán birdeymen. Kirme deseń, túslerińe kirmeymen. Biraq sen hár kúni túslerime kir. Aspandaǵı juldız biler sırımdı. Qálemim túsiner qayǵı-muńımdı, baxıtlı demlerdi ótken burınǵı esletip ketiwge túslerime kir. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.